start your computations from time warp. Yeah.
How can I be homophobic? My bitch is gay. Hitman in a top track, see a man topless, even a stick is gay. Hugging my brothers and say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, the trap still running on Christmas Day. Somebody tell Doja Cat that I'm trying to indulge in that. In my great tracksuit, see the bulge in that. See the motion clap when you're throwing it back. These females planning on doing me wrong, so I'm grabbing a dom at the Trojan pack. Post a location after we're gone, can't slip and let them know where we're at. I don't know about you, but I value my life. Cause imagine I die, and I ain't made 100 M's yet. There's so much things I ain't done yet. Like fucking a flight attendant. I don't party, but to nie pięć, tylko dziesięć. Nie gadzie jak jesień. Wyjebane jajca mam na policję i scenę. To cztery MMC, w MC, a nie w ręce. NCPC, kurwa, mamy penthouse w łazience. Na kurwia serce, kutas mi stać nie chce. Wątroba nie lubi mnie, no zna kurwia mi świecę. Wsiadam se w bejce, dwuja odcięcie. Leję na materac, bo świeżo w jebanym pręcie. Ja pierdolę. Kurwa, dzieci, nie klikaj się na nuty. One są złe. Nie poważnie. Lecimy dalej. To nie pięć, tylko dziesięć. Nie gadzie jak jesień. Wyjebane jajca mam na policję i scenę. To cztery MMC, w MC, a nie w ręce. NCPC, kurwa, mamy penthouse w łazience. Na kurwia serce, kutas mi stać nie chce. Wątroba nie lubi mnie, no za kurwia mi świecę. Wsiadam se w bejce, dwuja odcięcie. Wleję na materac, bo świeżo w jebanym pręcie. Don't burn it down. Burn it down. We gon' burn it down. Burn it down. I killed it, it's murder. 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 I killed it, it's murder, go crazy, berserker. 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 Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. I killed it. I killed it.
killed it, it's murder. Tere, kallid kaasmaalased, kes te siin kõik kokku kogunenud olete. Nagu te näete, siis meil läks veits üle aja. Nagu te näete, siis kõik ei ole täiuslik. Ütleme, et need kaamerapildid on üsna peded. Need mikrofoni kvaliteedid on võrdlemisi peded. See valgustus on võrdlemisi pede. See kaardin mu selja taga on siitaks pede. Ja rääkides pededest, tere Oskar! Tere Luik! Kuidas Oskar sinul läheb? Ma olen viimased 40 minutit siin valmis olnud. Vaadanud kannatlikult, kuidas sa lõikad seda kaltsu seina. Me isegi ei tea, kas see sound on normaalne. Me katsetsime, me tegime. Tuleb, mis tuleb, ühesõnaga, kui on liiga häiriv, me proovime midagi muuta, aga... Mik ei tööta ju, haha. Sõsi. Mille, kelle Mik? Minu oma või? Oskarit ei kuule põhimõtteliselt. Oh-oh.
Ma keeran teistpidi, kas nii on parem või? Pane muusika vaiksemaks. Tõmba mussi maha. Halloo. Ongi nii või? Kas nii on parem inimesed? Vaat, nüüd okei, tere. Okei, seda saab ühtima. See tuli mulle ka üllatsena, väga hea. Ma ei tea, ma olen nende mikritega tegelenud päris palju. Väga... Mina ei ole. See näitab selle kvaliteeti, mis ühes poolest näit töötab. Just. Veits muffled, okei, okay, see on okei, okay. Me lepime sellega, ma võtan siia kunagi mingisuguse helipuldi juurde ja mis iganes, me üritame täna lihtsalt pannida, me üritame täna mingisuguseid küsimusi, mingisugused teemasid, mis meil kõigil on küsimusi, ilmselgelt, näiteks, nagu, mida sul vaja on selleks, et naisi hakata vaatama? Nagu, näiteks, kui tüdol on auto, nii. Kas siis nagu, kas see on nagu veenmispunkt? See on nagu, kõik teavad, et ma olen pede, kuigi tegelikult. Aga kui teda on mega fit? Ja, aga mul ei ole otsuselt vahet nagu. Aga kui teal on vanema trikk? I make my own coin. Bad. I'm an independent man nagu, aga ma panin reedeöösel ühe totsiga päris korralikult läga. Ma eks taga äärevad koju ka läinud, kui mul ei oleks kokk blokitud nii retsid. That's a fact nagu. Okei. Okay. Ühesõnaga, ma räägiksin natukene sellest saatest ja selle asja põhimõttest, mis meil, mis ma siin teha üritan. Fakt on, ma ei tea, veel, sest kõik plaanid, mis mul olnud on läinud täpselt niimoodi, nagu nad on läinud. Ja ma arvan, et sellest pole midagi hullu, me leiame alles oma seda identityt siin, identiteeti siis eesti keeles. Ja vaikselt katsetame, vaikselt nikerdame. Ühesõnaga, kellegi on mingit tagasi side, et kõike seda, see on väga okei. Okay. Ma lihtsalt ütlen, see on esimene, see nii ei jää. Ma hammustsin veits liiga suure tüki selle ajaga, mis mul oli. Ja me teeme seda täpselt nii, nagu me teeme. Küll aga, mis tänane plaan on? Me kavatseme. Põhimõtteliselt me joome. Aine. Me räägime juttu. Võib-olla paame taiti. Aine. Kui me teame, mis saab. Meil on mingid loosimängud, särgid, värgid ka, meil on siin mingisugust merchi kraami, meil on siin toetajate vahel mingisugust kraami, mis loosi läheb ja ühesõnaga seda tuleb ka, vaatame seda kõike jooksvalt, aga no nii, arvan, kõige esimene, kõige päeva kohasem teema on see, et me käisime täna Tartus. Meiega esimene tõepoolest täna Tartus. Et kas sa tahad jagada oma kogemust Tartuga? Ma ei, mul on Tartust väga teatud arvamus. Kuna see on nagu lõunamaa poolne riik, siis paistab, et seal inimestel on nii meeletud palju aega. Constantly. Ma käisin New Yorkeris ostsin särki täna, mille ost oleks pidanud olema 5 minutit. Ma ostsin seda 20 minutit. Sa ostsid endale särgi, või? See, mis ma sõnud. Ma mõtlesin, et ainult see, kuridi, Viki ostis endale mingid riideid see. Ei, Viki ostis särgi ja siis ma vaatasin, et oi, nihku ja tegelikult oleks pidanud selle särgi ära vahetama, mis mu seljas oli ja mida ma ka tegin, sest et see härra on parmu pandsi viimased nagu pool nädalat. Okei, okay. Et Ja need naised ja mehed ja parmud. Naised, mehed ja parmud. Väga hea. Tere chat, tere teile kõigile. Ma räägin natukene enda kogemusest ka siis selle, ma tahaksin kogu aeg öelda Euroniks e-spordi päev, ma räigelt tahan seda kutsuda Euroniks e-spordi päevaks, aga see ei ole, see oli esimene aasta. Luik, vahetage Mikk Oskari kere, me võime seda teha ka. Peagi, katsetame kuidas on. Muusika on mu meelest liiga vali, pane siis muusikat natukene veel vaiksemaks. Nii, muusika on... Muusikale hea tahega. Ärme päris kinni pane. Maks palju... Türa, ära vingu, ühesõnaga. Meil on keeruline sellega, meil on 3 kaamerat, meil on kõik on hästi, aga... Ühesõnaga, see e-spordi päev, väga lae, väga tore, et see üksed üritse Eestis teakse. Sain ennast natukene loomana puuris tunda, jälle, et mida lõvi tunneb. Kuredi tatid ümber ringi kogunend ja vaadatakse, kui mingi interviud tehakse. Ma ei olnud nende küsimustega väga rahul, mis seal küsiti. Nii et
Sander , meil on beef , sest teised said alguses esimese asjana nagu kohe normid küsimused , mina sain mingi kuradi jõu , sa oled kokk vä ? mingi pull lamp . et jah , kahju , see aasta tundus kuidagi nagu game , no offense , et see aasta tundus kuidagi game , see olukord , see ei olnud päris see , mida ma ootasin . Sisuloojaid oli üleüldse seal mega vähe , esimene aasta , kui seda nagu korraldati , siis see oli nagu , no kõik olid seal koos nagu reaalselt kõik , kes vähekenegi midagi sellest striimimisest ja Youtube'ist teadsid , kõik olid olemas seal . ja see aasta oli nagu suht null , me pidime vahepeal ju mõtlema nagu päris palju , mis me teeme , sest nagu midagi nagu näppida väga ometi oli , aga ei olnud ka , nii et ma ei tea , kas see Covid pani mingi paugu või on siis vale sponsor peasponsoriks seekord . Taanus nipsutas oma näppe , pooled sisuloojad on kadunud . Pooled sisuloojad on kadunud , ma ei teagi , miks nagu keegi ei tulnud . väga huvitav , väga veider . aga ma ei tea , lahe on , et siukseid asju tehakse ja ma alati lähen , kui ma saan , sellepärast et mulle nagu räigelt meeldib käia siukestel üritustel . Aga mulle meeldib käia sitaks sellistel üritustel nagu selle põhimõttega , et ma näen oma sõpru seal , vaata . noh , teised striimerid , keda ma pole ammu näinud , need striimerid saavad ju kokku aastas reaalselt ongi korra kaks , vaata . ja seekord oli nagu jah , veits mannetu , aga props , poisid , aitäh , et tegite selle ürituse ja kui järgmine aasta tuleb , siis ma olen platsis . kutsun , jumal , ärge solvangu , no võtke , noh , muidu järgmine aasta ei kutsu äkki . et mina ei tea , 6 tundi sõitu , tegi päeva nagunii jõhkralt fucking pisiks . mul oli vahepeal mingisugune 7 erinevat kuradi mental breakdown'i siin , et kui seda taustasin . ta fulli ostis kangas junglis siukse nagu soki , 15-meetrise siukse kangasoki , mis on laiusega 1.5 meetrit võibolla , ja siis ta lõikas kääritega seda siin juppideks . ma istusin seal tooli peal , ma vaatasin , kuidas tema ja härrasmees kaamera taga lõikavad seda ja ma lihtsalt mõtlesin , et noh , jah , okei , tore , kalts on seinas nüüd , kas me hakkame nagu siis nagu tegema . see , ütlesin , saime ka teada , mis on sinu see depressiooni põhjus . mäletad ? minu Viki ? ei , mitte ainult . mitte ainult ? oli see küsimus , kuidas Sander küsis naljakalt , et ja see ja. Sander küsis küsimuse siis sellel Intekal seal Lõunakeskuse e-spordi päeval , et kas striimeritel , kas teil kui striimeritel on midagi , mis siis nii-öelda on pannud teid tundma , nagu te tahaksite quit'i panna või te tahaksite loobuda . aga see küsimus ei olnud nagu , et nagu striimimisest loobuda , vaid nagu üleüldse loobuda ja siis ma sain mikrofoni ja siis ma vastasingi , et jaa , minu jaoks oli see loobumise nagu tipphetk minu striimikarjääri jooksul see , kui Rannamaa esimene hooaeg tuli . ja mul oli nii kahju , et ma sittusin samal ajal , ma ei kuulnud seda päris laivis nagu . ma just vaatasingi ringi , et nagu nad olid kogu aeg seal ja siis järsku nad olid nagu kadunud , et ma ütlesin Vikile , et ma käin sital ära , et mul on vaja see pohmelli sitt ära teha , see hakkab nagu palju parem olema . ja siis öeldi mulle , et ja Viki tegelikult pidi ka meiega siia tulema , aga Vikiga nagu näha on , siis Vikit hetkel ei ole kuskil . mul ei ole teile mingit kaamerapilti ka konkreetselt näidata , aga Vikit siin ei ole . Viki , ütle mitte midagi , kui sind siin ei ole . Vikit ei ole siin . et Viki lubas tulla mingisugune selle kalendrikuu jooksul . et ta pidi ta mainis midagi täna õhtusest , et kõige hiljemalt jõuab mingi 1 öösel . Jesus fuck me . ütles meile neli erinevat aega , ta pidi olude sunnil Tallinnasse korra minema . ütles meile neli erinevat aega , ta ütles meile südaööl 12:30, 1 ja siis 13:30 midagi sellist . 30-minutilise intervalliga me võime oodata seda , et ta sajab uksest sisse . jah . mingisugune tühja koha pealt järsku ta võib siia tulla , aga kas ta oskab siia tulla , see tahaks öelda ka aitäh Karole , sest meie kaamera pildid muutuvad , nagu te näete . Karo istub puldis ja väga aktiivselt tegeleb sellega . See on väga tore , aitäh , Karo . ütle nüüd palun .
No, ei olnud see, mis sul paluti, aga noh, okei. Ühesõnaga. Et meile peaks siia seltskonna lisa tulema õhtu jooksul mingisugune hetk, aga meil on kindlasti kõigil mingisuguseid küsimusi ja kui teil on mingisuguseid jooksvaid küsimusi Oskarile, siis palun jumala eest kirjutage chatti, mul on chat lahti, Oskaril on chat lahti, me aegaalt vaatame ja siis tegeleme sellega jooksvalt. No esimene küsimus kohe tuli, kuidas Oskarile OnlyFansiga läheb We Need Answers. Mul läheb OnlyFansiga sujuvalt, ma sain väga paljud arved ära makstud sellega see kuu. Ja et was it's fun as fuck nagu. Okei. Kindlalt sa ei taha rääkida OnlyFansi koha pealt seda, et palju sa teenid, keegi fucking ei taha ja keegi ei taha piiluda ka kellegi rahakotti, aga no, ma, parim kuu. Mis see, no, mis vahemikus parim kuu? Esimene kuu täis just, ma tegin endale selle... sa oled alles nüüd tegid? Juuli lõpus tegin, augusti keskel kantsin raha välja. Ah, siis on kaks kuud. No, ma just ütlen, et ma saan sealt nagu siuke paar sotti, see on nagu päris okei. Aa, okei. Ma mõtlesin, et sul pikemalt tegelenud sellega. Aa, ei, ma alustasin suvel ja ma lükkasin seda mai kuust alates nagu edasi kogu aeg. Ma lükkan seda aastaid edasi juba. Ma olin nagu, et okei, ma hakkan mai kuust tegema, mul oli content valmis. Aga ma teen kord kuus nagu pildid ja ma proovin nagu kord kahe nädala jooksul postitada. Ja siis ma pean nagu läbi mõtlema need asjad enda jaoks, aga kuna mul oli content küll valmis, aga mul pidi see viimane lõpus ära käima, mul on see, et kui ma teen midagi, siis ma pean ennast ette kujutama selles situatsioonis ja kui see minu peas ei toimi, siis ja nii hachu tiled see asi. Ja siis lõpuks juulikuus tuli see, et ma teen ära selle risk ja tegin ja siis ma ootasin, et sinna tuleb mingi null, võibolla üks või kaks inimest, on, ja. Aga sinna tuleb palju rohkem, kui ma arvasin, et tuleb. Aga noh, mu taktika oli ka võibolla veidi teine. Okei. Okay. Et nice oli. Sa mainisid sellest taktikast. Jah. Yeah. Mis see taktika oli? Ma käin nagu normaalne inimene. Tänapäeval vaatab porri vahepeal netis on, jah. Ja kui ma sattun peale porno videole, kus on nagu kutt, kes on nagu vähegi minu välimusega, siis ma võtan oma OnlyFansi lingi. Ma saan kommentaarides ütlen, kui sa tahate seda kuti teemat veel näha, siis siin on link ja minge subscribeige. Sa oled Armeenia bot põhimõtteliselt. Literally. Vend teeb mingi bot contenti kuskil pornaabis. Hull. Ma lõpetan õnnelikult ennast ära ja vaatan, et kui tegelikult siia võiks panna selle nagu. Kas sa saad kurvalt lõpetada ennast ära üldse või? Ei. Ma arvan, et enesetapp on kurvalt lõpetamine. Ma nägin üks peal videot TikTokis, kuidas inimene tegi mingisugune 10 tips, how... see oli nagu infomercial style video, nagu kui su elus on nii ja nii ja nii, ja siis have you tried to kill yourself? Üks kõige paremaid videosid siuksed, need Filthy Franki oma, mingisugune 100 useful life hacks või midagi siukest. Ja siis seal on ka mingi siuke, et kas sun naabrid häirivad sind? Proovi nad ära tappa! Just fucking do it! Call 1-800-KILL-YOURSELF to get a special offer. Proovige korra mikreid vahetada. Ma arvan, et meie juhtmed ei ulata niimoodi. Mul on see setup tehtud kuidagi omamoodi. Küll aga me võime seda teha. Proovida vähemalt. Keegi ütlesin, ma kõlan nagu ma see all, seega siit on teile üks miim. Me jäi under the water. Nii, see juhe nii palju lühem, sul võibolla see toit. Ma ei tea, see on peits rett. See oli, kas see oli nii pidi või? Kui lähed? See vist oli nii. Sa hoidsid seda mingi siin, on ju? Tulevikus sa pead lihtsalt ostma ühe sarnase mikri. Ja, ei, ma räägin, mulle tuleb see mikserpult ja siis tulevad päris jalgadega need ka, aga mulle on sellist tänase sõrte. No me reaalselt jõudsime siia... Kõige särke vahetada. Palju parem. See tuleb hiljem. Et kui sul on ebamugav sellega, ma võin pikema juhtme otsida, aga siis me peame seda pausi ajal tegema. Okei, teeme pausi ajal selle siis. Yeah. Et... juhtme pikemise, ma arvan, et ma leian sellele küll. No see on mikrite asi, olenev häälest nii palju. Kui sa laul ja oled, siis sa pead ostma endale mikri, mis sinu häälega sobib. Yeah. Seega, kui see sobib sinu häälega rohkem ja see siin rohkem minu omaga, siis all gucci nagu. Kule,
istu lähemale lihtsalt natukene, siis saad ka normaalsetama. Mähker on ta nagu nii, selles mõttes vaban sinne valguses. Mähis on ta nagu nii, aga pohvet. Proovime selle tänase üle elada ja järgmiseks korraks meil on juba vähem mõistlikumalt süsteemi. Parem mikker vits lähemal endale. Nii. Topi kurku. Vajatage kohad pigem. Ka variant. Ei saa, this is my good side. Ma keera ümber või midagi sellist. Dona alertide goal tuleb üldse. Alertid on peal, jah? Ei või? Alertid on peal, viimane neli päeva tagasi. Neli päeva tagasi viimane Dona tulnud, nii et... On ta sulle õigelt kõige äärma? Ma ei tea, kas on või? Kas... Kumba pidi paremini kõlab? Kas nii pidi? Või nii pidi? Kas üks? Või kaks? Kaks jah. Nii, kaks sobib. Kaks sobib, aga aitäh teile poisid. Igates, keda häirib, siis häirib. Proovige arvestada lihtsalt, et kõik haiged ja nõmedad inimesed, ma vihkan teid, välja arvatud neid, kes on toetavad ja toredad. Jah, tõesti, ma olen väga palju vaeva näinud sellega ja mul on nii palju täiesti perseleid, nii et täpselt nii ta on ja nii ta tuleb. Ta oli täieliku paanikahoo ääre peal, see oli ma päris nagu... Ma olin väga kootava paanikahoo. Ta istus siin ja see tool, mille peal ta laua ääres istus, on nagu sama suur kui sellel kolmeaastasel, kes teepidu teeb laua ääres. Ja siis ta kükitas seal peal ja muretses ja ma istusin ja vaatasin lihtsalt, I watched the world burn. Nii, siit tuleb juba häid küsimusi ka, content küsimusi. Oskar, kelle suurem riist on sul või Luigel? Näitama käsi. Sul. Ja nii on. Võite on selgund. Me pärast võime reitide ka, aga see on juba mingisugune. No. Ma pärast kontrollin üle. Dona, ei. Kas tuli mingit Dona või ma ei saa aru? Mis Dona ei? Ma ei näe absoluutselt, et ükski mingisugune Dona. Kas te Donate või ma ei saanud sellest küsimusest praegu aru? Mis probleem? September 21, ei ole mitte midagi kuskilt tulnud. Kooli ekraanile see operaator on Karon operaator. Pane okei, ma teen kiirelt ära selle. Mis sa teed, otsid pikenduse või? Või mis sa teed? Ma võin selle pikenduse värgi ka ära lahendada kohe. Millega sa tegeled siis? Nad tahavad mingisugust kuridi kooli ekraani peale saada. Ma ei tea, keegi pole isegi midagi tonanud. Ma ei tea, mida nad tahavad saada. Tuli Luik ei vihka mind ja Oskar tule anna musi mulle. Kes? Normees. Normees, aitäh sulle kümpsi eest. Suured tänud. Nii, oota, ma otsin selle pikema juhtega. Oskar. Tere. jah, me paneme teile selle kooli kohe ekraani peale. Aga ma nägin, et te olid paarid küsimused siin, ma vaatan ja üritan vastata teile. Küsi, miks ta küüsi värvib? No, ma ei tea, sest mulle meeldib. Mul olid sinised enne, nüüd on mustad. Ja it's a vibe, ma käin küünetehniku juures. Sellepärast, et see on see, ma tahan. Ja nii lihtne ongi. Kas Oskar saab palju heiti või tänaval rahulikult kõndid ilma, et keegi ära ässima tuleks? Ma arvan, et rolli mängib sega, et ma olen ka mingi pea 2 meetrit pikk inimene, nii et väga vist keegi ei tule nagu. Mõlisema.
mul ei ole vähemalt siukest kogemust olnud, et keegi mind niimoodi nagu harassiks. Iisraelis oli üks kord. Aga siis ma... Ei tea, miks? Jah, et... et mashallah... et siis oli, aga muud moodi ei ole. Ja pluss veel ma ei hängi nende inimestega, kes mulle närvidele käivad, nii et kõik on nagu... kõik on korras. Keegi pakub ennast küberkiusajaks mulle. Randar. Kui palju hindaksid Luike 1-10, kas ta välimuselt oleks sinu taip või mitte? No nii, oot, ära sellel veel vasta, ma tulen istunud tooli peale. Okei, sa tahad, ma ütlen näost näkku sulle seda või? Muidugi, ma tahan näost näkku. Issand, kui rõve. Kas sulle naised ei meeldi või? Mulle meeldivad naised ja mulle meeldivad parmud ka. Ma olen parm seksuaalne. Oskar on juut. Ei, ma ei ole juut. Sest joogist tuleb kõige rõveda pohmar. Sa ei tea, keegi pakub küberkiusamaks mulle. Kõlab nagu keegi ütleks, et aah jõu, ma võin olla su küberkiusa. Ja täpselt niimoodi see küsimus küsiski. Aga vaata, sellega ongi see, et kui sa ei küsi, siis sa ei saagi. Ja alati tasub küsida asju. Et kui sa tahad mu küberkiusa olla, siis palun väga. Neid on palju. Kõik on fine. Te praegu ei näe seda, aga kaadrist väljas Luik paneb sisse hetkel. Paned asju ühe sõnaga. Jah. Aga sa plaanid mul mikri välja tõmmata nüüd. Võt, paus siis, oota. See on ikka see eest teadike seda, ei, mille ma välja tõmba siis? Ma ei tea, mille sa välja tõmba. Võt, paamera välja. Tokkin elle. Ma pole tükka aega nii suurt mähist tundnud nagu. This is absolutely fucking amazing. Mikrile refresh, tee mikrile refresh. Daamid ja härrad. Nii, mikrid asjad fucking teetavad. Kasut... Tee seda täiesti vihutu.
te nii kuulete mind või? Tal on mingi haige mähis praegu lihtsalt, sorry nagu. Aga te nii kuulete, ma kuulen. Kas nii on parem või? Ei ole, nii on palju parem. Ma pean tõepoolest vabandama teile kui publik, et kui ma saaks praegu kaamera panna Luige peale, siis tal on väga murelik nägu peas. Et ja nüüd mul on kärbes siin. Kõik, mis toimub peale kauba, on sul ka kärbes siin toas või? Mul on ilgelt kätsest, et see telefon jahub mulle siin kõrval. Aga jätkame chatiga suhtlemist sellepärast, et siin on mingisugused tehnilised rikked. Keeran mikrit sealt ülemisest nupust vasakule täitsa põhja ja siis võtta juhe ära ja pane tagasi. Okei. Okay. Asju su soovitus ei olnud, et see väga hea. Sest et see mikker ikkagist nagu... See mikker ei olnud üldse see, mis olema pidi. Kvaliteet, jah, absoluutselt. Oskar, kärbsed siin striimis nii tavakas teema. Okei, okay, Luik. Läheme maal. Oskar, kausa vangis olid. Me jõuame sinna nii. Ühesõnaga suht pekkis, jah? Sa ei suuda välja mõelda, mis on toimub kõigu, jah? Ma saan sulle selle ulatada. Ma saan su telefoni sulle ka ulatada, palun. Kui ema maa proovib ühendust võtta, selle on probleem. Kas on see tavaline, millega sa teed tavaliselt? Oskar, ma kuulsin juba seda korrutama mulle. Juhtad pikendus katki või midagi, võtab pikendus küllest ära. Haip. Jälgi mõs seda mähis nagu. Asi ütleb, et hüljutage kursorit tegumi riba kohal ja klõpsake vähemale tühjal kohal, teiseks valige suvad task manager ja siis kolmandaks tegumi halduri laiendamiseks vajutage nuppu režiimi üksik asjad. Läks vä? Ma ei tea, mis see Android bullshit siit toimub, ma olen Apple'i pois vaata. Ja mikrofon on pede. See mikk on pede suus. Ma lihtsalt nagu...
ühesõnaga. Oskar, ma tutvustan selle meile chati esimest reeglit ära kunagi kuula, mis su reeglit on meil natuke lihtne. Selge, jätan meelda. Ühe maikiga edasi, no see on ka variant samas, aga. Kõik võtab ühe loksu, siis parem olla arvu mureks, mis saab korda asja. Absoluutselt positiivne mõtlemine. Mis ma teen nüüd? Võtan selle pudeli endale, hakkan pudelit mängima või? Aa, nii käivad asjad või? Oh jah. Kõrvaklapi maikiga. Aa, kuule, sul on ju kõrvaklapid, ka see ei ulatu siin. Aga? Aa, see läheb sinna otsa või? Tehnoloogia on niigi. That's why I have people for that, nagu. Ma lihtsalt hämmastav. Täna on mingisugune, täna vist on Merkuur on retrograadis. Vist on nii, ainu. Ainu, ma seda pärasinke. Tegelikult tead, mis tee tõmbab Streamlabis teine maik välja päeva tagasi. Saissu, ma ei tea, kas ma saan usaldada sinu uuanetaja korragu. Oskar, pange põsjad vastavisi ja rääkige ühte maiki. See on ka variant. Kairi ütles Oskar, mul on siuke tunne, et sa pead uuesti tulema varust. Jesus Christ, buy me dinner first, aga. Ma mõtlesin, et ta ütleb kohe mikrisesse midagi, aga ta ei öelnud. Proski, head nägad kõrstele. Ma arvan, et meil on see küberrünnak Venema poolt praegu. Millist seda siin? Seltsimeed Semut, ma pean tegema streamile restardi korra, aga mul on tunne, et see pikendus ühe keeles minu mikrofoni perse. Selle pärast, et mitte üks fucking fix ei toimi praegu. Nii et ma teen korra resa, ma vaatan, kas see restart teeb midagi, kas see aitab midagi ja proovin ära fixida selle pärast, et see on praegu tõesti kohutav, ma tean, ma vabandan. Ja sellepärast ma ei julge mitte midagi puutuda. Streami ajal see mikrite vahetamine ja teie ideed on kõige autistlikumad asjad üldse ja ma ei saa teid mitte kunagi enam kuulata. Aga palun vabandust, ma teen 10 minuti pausi ja siis panen uuesti peale. Proovin, kas see fixib ära ja kui ei fixi, siis mul on mikke pärast, siis midagi pole teha. Aga mul on siuke tunne, et see pikendus ühe keeres mikrofoni võtsi. Ma teen arvutile full restardi. Panen kõik asjad üles, ma arvan, et mul läheb 10 minutit sellega. Eks? Kulume vabandust ja oleme peagi tagasi.